Ri̱w nɛn ti ŋuan mi ca raan kam kuäär la cua lɛt ɛ ce̱tkɛ ɣöö ci ti diaal käp kɛ tetdu. Amäni mi bi raan pa̱r ruëëc ɔ, amäni Kuoth in cak ɣɔw. Ɛ ruac mɔ ɛ ruac kä däär juaar. አሁን ሰው ያልገባው ስልጣን ላይ ሲሆን ሁሉም ነገር በእጁ የያዘው የጨበጠው ነገር ይመስለውና ከፈጣሪ በላይ አርግቶ ራሱን ያያል። እሱ አይቻልም። Ŋuɛ̈tdä mɛ cɔal ciötdä kä däär juaar, jɛn kuäär in ruac rɛk Dire Dawa kä Ethiopia. Rɛk Dire Dawa jɛn rɛk rɛwdɛ in go̱o̱r ni rɛk Addis Ababa. Ɛn kualɛ ŋa̱c ala rɛk kumɛ kä Ethiopia in diit. Kuäär Dire Dawa ni kä däär juaar jɛn ɛ ŋua̱t kɛl rɛy kua̱ri tin te ruec kä Ethiopia kä jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kä däär juaar lar jɛ ɛn ɣöö ɛn ŋa̱cä jɛ kɛ thuɔ̱kdɛ ɛn ɣöö bä keny piny kuäärä nɔmɔ ɛ run. Kɛ ɣöö kuäär ni ciaŋ la raan bi piny thi̱n kɛ kui̱ ŋuan ti cop diɔ̱k. Mi nhiam ɛ jɛn ɣöö ba jɛ kap piny kɛ ɣöö tëëkɛ duer mi ji̱ dui̱r. Mi rɛwdɛ dee jɛ kap piny kui̱ kɔam kɛ ɣöö ba ji̱ lath kuäärä gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ Kuoth Nhial dee raan kap piny ɔ kui̱ kɔam gua̱a̱th ɛn ci raan li̱w. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn ciɛ rɔɔdɛ dee naan wala ciɛ rɔɔdɛ dee liak kɛ naath gua̱a̱th ɛn ta̱a̱ kuäärä kɛ ɣöö irun bɛ tekɛ gua̱a̱th mi bä keny piny ɛn wi̱i̱ kɔam ɛmɛ. Kä bä nyɔk loc rɛy nɛɛni tin ba rɛydiɛn kɛ ɣöö inɔ ɛn ba raar rɛy ji̱ wec kä gua̱a̱th ɛn wa wec wi̱i̱ kɔam ɛmɛ. Ɛ jɛn rɛydiɛn bä nyɔk loc thi̱n ɔ. Cɛ ruac bä ni kuäär ni kä däär juaar ɛn ɣöö mi ji̱ ram mi dual kɛ Kuoth in cak ji̱ deri go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱p ɛn deri ji̱ wec luäk kɛ jɛ ɣöö dee tëkdiɛn gɔaa. Cɛ lar ɛ nyɔk bä ɛn kuäär ni kä däär juaar ɛn ɣöö pithɛ rɛy ɣɛɛlkä kä cɛ lɛr guäth ŋuɛ̈tni ti gööl. Kɛ kui̱c in dɔ̱ŋ cɛ lar ɛn ɣöö la burɛ kɛɛl kɛ dɔ̱ŋ ti di̱t duel Kuɔth Muslim ni. Kä ɛn lat mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ kä däär jakä ɣöö ba ram mi thil käy kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. A cäŋ gak ni naath lɛ jɛn ram mi rɛc ni naath. Kä thilɛ do̱r. Kä thilɛ käy kɛ kui̱ jany ŋa̱th mi dɔ̱ŋ dee raan lɛ wä nɛy tɔ ci ŋa̱th a wä kɛɛl. Ɛn ɛmɔ thilɛ jɛ kä kuäär Dire Dawa ni kä däär juaar. Kɛ kui̱c ɛmɔ lar jɛ ɛn ɣöö ji̱n mi bo̱o̱th ji̱ wec min di̱t lɛ kɛn a go̱r ɛ luth kɛn ɣöö bi min lat kɛn ɛ dhil liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p luthä. Mi ci raan ti ce̱tkɛ ti rɔ guɔ̱ɔ̱l la ji̱ a luɔthkɛ kä ba ji̱ nhɔk ɛ ji̱ wecdun. A cäŋ kɛn min go̱r kɛn ɛ wä la lät kɛ gua̱a̱dɛ ci kɛ rɔ leny la jut. Cɛ lat bä ni nyɔk ɛn ɣöö kɛ nhök dee kɛ ji̱ wecda. Lɛn ka luäk mi dɔ̱ŋ dee kɛn go̱r kä muktäbdä a cäŋ ci cäŋ mi la cäŋ lat lɛn lät ni kɛ kui̱ kä ɣöö bä min go̱r kɛn bä thuɔ̱kä. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ lar ɛn ɣöö ti diaal tɔ̱ mi wä raan kɛ bay bi raan jal kɛ kam dhori. Mi lun ɣöö bi raan tɛɛni rɔɔdɛ kä nɔmɔ ciɛ mi gɔaa. Cɛ lar ɛn ɣöö täämɛ kɛ ɣöö thilɛ ŋu kä raan lɛn wä guäthni diaal tin go̱r lɔcdä kɛ ɛ thil riɛk. Ji̱n mi ji̱n kuäär mi thɔɔl la̱t la go̱r ni ɣöö bi gak gak ni jakä tuɔɔk rɛy wec kɛ ɣöö ca thol la̱t ɛn tekɛ ji̱ bik kulɛ ŋa̱c. Duŋni ɣöö mi ji̱ ram luɔ̱ŋ la̱t thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi der wecdu jakä tekɛ gak gak ni kɛ jɛ. Ɣöö la go̱r ni duɔ̱ɔ̱p ɛn dee wecdu tekɛ mal kɛn cuɔ̱p kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn guɛc kɔ ɛŋu ca ka̱n ala ŋi̱i̱c kä bo̱o̱th mi ce̱tkɛ bo̱o̱th ɛmɔ. Mɛn tëë ku la thiec kä kɔn kɔn Nuääri ɣöö ruec mi ce̱tkɛ ruec ɛmɛ ja̱ rɛydan. Kä mi thilɛ jɛ rɛydan ɛ duɔ̱ɔ̱p mi tëë kɔn jakä ja̱ te thi̱n kɛ jɛ mɔ. Ɛ ram mi nɔŋ yɛ lɛr ɛmɔ ɛn mɔ cuɔl dak kɔn Nuer Global Network wa jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bi ni yɛ nöŋ lɛr ti gööl ti ce̱tkɛ lɛr ti ti.